Halo, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Harapen kami kita kerina i bas keadaan sehat-sehat. Man bandu teman-teman kami Moria, i ja pe kam ringan, baik si i rumah, bage pe si i jenda kita pulung, perlebe sikataken bujur man Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNa, i bas berngi enda banci denga ka kita pulung guna ngelakoken PA Morianta i bas berngi enda. Bujur. Gundari seh kita ku bas pengejapen ibabai tuan rumah kari perlebe, e maka kari terus ku Moria, gundari man bandu tuan rumah ipersilahken kami. Bandu katandu singkat, padat, ras jelas. Bujur. Mari ras kita rende i bas nomor 399. Mari surak puji Tuhan, siendeken ende-enden meriah. Mari surak puji Tuhan, siendeken ras-ras. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur Bapa, sebab engko taruhkenndu kami seh i bas rumah pertoton enda, i bas keadaan mejuah-juah. Tuhan, tisik nari ate kami ngorati sada bagin i bas kataNdu, engkaken PA Moria kami, Tuhan. Tuhan, bere Roh KudusNdu ringan i tengah-tengah kami, maka bere iorati kami kataNdu, terlebih bere ipaken kami ku bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, ampuni pe dosa-dosa kami, gelah metunggung kami ngadap keluahenNdu saja. Reh kami erkelangken AnakNdu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si man oratenta i bas berngi wari enda ibuat i bas Titus 2 ayat 1 seh 5, i jenda iogeken kami pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam, ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min kuasai dirina. Bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli. Ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Gelah ngasup ia ngkuasai dirina, dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna, dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage, ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. PA Morianta i bas berngi si sendah, si man ogen Titus 2 ayat 1 seh 5, alu tema, nikapken kegeluhen gereja, i bas bukunta alamen 103. Tujun, gelah Moria, si pertama ngidah uga Paulus nehken pengajaren si mbangun kiniersadan man perpulungen i kuta Kreta. Si kedua, gelah Moria ikut muat bagin mbangun kiniersadan kerina kategorial si pehagan pekepar dingen erpartisipasi i bas dahin-dahin gereja. I jenda ituriken kami ate kami sitik, i bas ogenta i bas berngi wari enda, engkapken kita selaku Moria, tadi ndai buat temana engkapken nikapken kegeluhen gereja. Si menari akap kami, engkapken ibuat kami i bas Titus 2 ayat 3. I jenda, bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. Jadi, i jenda kita selaku Moria, iajuk kita gelahna bersih lagu langkahta bagi arusna, bagi sekalak si erkiniteken man Dibata. Bage pe, khususna i bas jabunta, kita selaku Moria, tentu kita lebih dekat ras anak-anakta. Jadi, i bas kita ndidik anak-anakta, pertama lebe, maka anakta enda sibereken lebe contoh. Misalna, ertoto kita, medak kita man ku ja pe kita ertoto. Jadi, anakta enda dengan sendirina enggo idahna. Jadi sisuruh pe ia, "Ertoto kam, nakku," ninta, la mesera nuruhsa, "Oh, nandeku pe, orang tuaku pe bage perbahanenna," berarti mejile bage atena. Seterusna, "Ku gereja kam, nakku," ninta man anakta. Tapi adi la silaksanaken ku gereja, sisuruh saja anakta. "Ku gereja kam, nakku, baca firman kam, nakku," ninta. Tapi kita pe la silaksanaken ku gereja, jadi anakta pe tercermin i bas ia. I jenda, seterusna, selaku kita Moria, uga kita mpehaga perbulangenta, bapa anak-anakta i rumah. Jadi, anakta enggo tercermin kal bana bas kitik-kitik nari. Adina kita pe sipehaga, siusahaken lalap sipehaga perbulangenta. sipehaga kade-kadeta, teman-teman lingkungenta. Lit kalak mesera mindo penampat, siusahaken sisampati. Jadi anak-anakta enda pe enggo tercermin bas ia, "Oh, orang tuaku bagenda kepe jelmana," atena. Jadi, i jenda kita nikapken kegeluhen gereja, seterusna pe ndai i jenda, kita selaku Moria, la banci kita encekuraki kalak nina. Jadi, siusahaken ula sicekuraki ise pe. Jadi, gelah bersih lagu langkahta. Bage pe, adi enggo lit anakta si enggo erjabu, siajarken nina ndai bas ayat 4, ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia. Jadi siajari, misalna enggo lit anakta berumah tangga, ntah kade-kadeta siajari. Adi banci hamati perbulangen, arus siajarken si mehuli. Kai maksudna i jenda? Ibuatna i bas ayat lanjutenna. Engkaken adina mejile kerina perbahanenta siusahaken sipala-palai, gelah nina alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Nina. Jadi, adina bas bahasa Indonesiana ibuatna, "Biar firman itu jangan difitnah orang," nina. Jadi, teridah min i bas kegeluhenta sipala-palai kita selaku Moria, gelahna ula arah kita kata Dibata jadi la mejile bage. Sipala-palai erbanca gelahna kata Dibata mejile. Bage pe, seterusna i jenda, i bas nikapken kegeluhen gereja nina, engkaken kita arus nina i jenda baca kami, mendidik anakta, misalna, memperagaken, membudayaken, ras mewarisken jiwa si pehagan i bas keluarga, si bas keluarga lebe. E maka seterusna i bas kita sapi-sapi Moria. Bage pe seterusna sapi-sapi sektor, runggun, bage pe ku klasis. Nah, jadi sibar bage ngenca denga kata i bas kami nari, i bas kurang lebihna kami mindo maaf, bujur. Ras kita rende nomor 209, perpulungen ersadalah ngikutken pedahna. Perpulungen ersadalah ngikutken pedahna, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Bujur, bujur ikataken kami man bandu tuan rumah, nyonya rumah, senina kami Nande Eka, gundari seh kita ku bas penggejapen, Man bandu ipersilahken kami, kakak nande Salsalina, ibereken kami waktu man bandu, bujur. Bujur. I jenda turiken kami sitik kerna penggejapen kami. Mungkin kita kerina Moria pernah sibegi lagu, "Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya." Jadi ateku ngatakenca, gereja kita, ise kita? Moria. Gereja perbapanta, ntah pe Mamre tengah-tengah jabu. Gereja anak-anakta. Jadi i bas perikop si baca ndai i bas Titus ndai, i je Rasul Paulus ngerana kerna pengajaren, ntah pe norma. Pengajaren enda harus sipebetehken man keluarganta. Sebabna i jenda nina, "O kam dilaki," nina. Maksudna, mungkin jenda si enggo metua nina. Banci saja perbulangenta, mamrenta, "O kam diberu si enggo dewasa," nina. Banci saja kita ras diberu si nguda denga nina. Mungkin anak-anakta. Jadi maksudna i jenda adi igejapken kami, makana kai nde si kataken Rasul Paulus, enda pengajaren si mendasar kal guna perkembangan tubuh Kristus, ntah pe gereja. Sebabna adi kita lalar, selaku Moria, ntah pe mamrenta lalar, otomatis anak-anakta pe banci terkontaminasi, ntah pe banci ikut lalar. Adi anakta enggo lalar, otomatis masa depan gereja lanai lit. Nah, jadi gundari endam tanggung jawabta, kita selaku Moria, bagi sieteh maka gereja adalah kita sendiri. Nah, uga kita membangun gereja, tentu kita harus banci menegakkan norma-norma ntah pe aturen si itulisken Rasul Paulus enda ndai. Jadi, metengetlah kita bagi zaman si gundari enda, zaman teknologi, kerina enggo serba instan. Banci sieteh uga keadaan dunia luar. Nah, bage ka pe anak-anakta. Adilah misalna sibereken iman si kuat, ntah pe pengajaren tentang Kristus, banci saja kai nde si pelajarina e erbanca ia lalar, erbanca papa. Jadi gundari kita sebagai Moria, tanggung jawabta e mekap guna membina ras membangun gereja, ntah pe gereja i tengah-tengah keluarganta, perlebe kita harus lebih saling memperhatikan. Komunikasi yang baik. Sebabna e kok salah sada si perluna kal pada saat enda. Sebabna kamilah ningku i rumah. Mulih kali erdahin, Mamre tengah-tengah jabu, e labo isungkunina ntah ioratina lebe keadaan keluarga ndai uga. HP nge lebe nen. Nah, jadi enda salah sada ma enggo kelemahenta. Nah, uga ndai ateta membangun tubuh gereja i tengah-tengah jabu, adi komunikasinta pe lanai lit. Nah, mungkin endalah kelemahenta si paksa gundari. Jadi jenda pengajaren Rasul Paulus enda ngingetken makana kita harus saling memperhatikan sada ras si debanna, memperhatiken jabunta, memperhatiken mamrenta, memperhatiken anak-anakta, terlebih sekelilingta pe. Adi i bas gerejanta, ntah pe i bas perpulungenta, mungkin, ya, i bas situasi si bagenda rupana, i bas zaman pandemi enda, ada aturan ntah pe norma yang ditegakkan pemerintah. Nina, harus pakai masker. Enda pe kuakap perlu kita paling tidak mengingatkan satu dengan yang lain. Tandana kita sikeleng-kelengen. Nah, labo ateta min ndai ncedaken ntah pe ncurnaken ia, tapi em tandana keleng ateta. Gelah kita kerina banci datken keselamaten si tuhu em i bas kami nari. Bujur. Bujur man bandu si enggo nuriken penggejapen senina kami Moria Nande Salsalina, sope denga siserahken man pendeta, mari radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta 255, siendeken kari ayat 1 ras 4. Ya, jadi mejuah-juah man banta kerina, secara khusus man bandu Moria si nikelengi Tuhan. Shalom. Jadi terpuji Tuhan, arah PA-nta i bas berngi enda, banci denga kita ngorati kata Tuhan, enda ikaitken dengan kerjasama ras kategorial si lit i tengah-tengah gerejanta. Enda si jadi renungenta i bas Titus 2 ayat 1 seh 5, tema nikapken kegeluhen gereja. Jadi tema man banta, secara tersirat memang lit ndai isingetken i bas teksta, enda terkait dengan Mamre, terkait dengan Moria, bage pe terkait dengan anak-anak. Tetapi pengurus Moria Pusat mengarahkan kita, babai teks enda uga kita banci bekerja sama ras kategorial yang lain. Enda bas gerejanta lit lima kategorial, lima, seharusna empat KKR, situhuna labo kategorial, tapi usur sikataken kategorial labo masalah. KKR, Permata, Moria, Mamre, radu keras Saitun. Enda i bas gerejanta. Kekelengen Tuhan, ateku ningetken lebe kerna sikap seorang Titus si ipersiapken oleh Paulus guna ngepkep perpulungen i Pulau Kreta. Jadi, si jadi fokus man Titus, si man pekenan kal i bas Pulau Kreta, e me sikap nggeluh selaku anak-anak Tuhan. Lit isingetken ndai i je Mamre ternyata tidak menjadi terang, subuk e erkiteken pengergaina kerna dirina, pengergaina kerna jabuna, pengergaina kerna dahin mungkin ya. Bage pe Moria ndai, diberu ndai isingetken i je, uga ka sekalak diberu si dalam tanda kutip si sudah memiliki krisis teladan, si lanai ngergai jabuna, lanai ngergai dirina pe, seh maka adina sipepayo perpulungen i bas kereta enda, jadi perpulungen kriminal si terjadi. Jadi banyak peristiwa-peristiwa si labo ngena ate Tuhan terjadi i bas perpulungen i Pulau Kreta. Alu bage, sada kal sura-sura Paulus, maka kehadiren Titus banci ngubahken pola hidup orang Kreta. Si kin seharusna menggambarkan pola hidup gereja. Bage ia. Jadi, kehadiren Titus mereken dampak si positif nandangi perpulungen i Kreta, mbabai perpulungen i Pulau Kreta nggeluh rikutken sura-sura Tuhan, tupung sanga perpulungen e nggeluh mbiar dingen erkemalangen man Tuhan, i je me teridah wibawa gereja, wibawa Tuhan si Mada Kuasa. Enda si idah garis belin i bas renungenta i bas wari si sendah. Memang Paulus mempersiapkan Titus terkait dengan etika hidup orang Kristen. Uga kin biak-biak nggeluh kalak Kristen. Enda ia si tuhuna kal i bas renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi, alu bage adina sikaitken ras kehidupen i bas kategorial, tentuna keberhasilan gereja ketika semua kategorial mampu menjadi terang, mampu menjadi panutan, sehingga subuk KKR, Permata, Moria, Mamre, Saitun, enda tetap ncidahken biak-biak nggeluh selaku anak-anak Tuhan. Em sura-suranta si terjadi i bas kehidupan bergereja. Alu bage, dikune lit hal-hal si enggo dalam tanda kutip lanai menggambarken bagi si isuraken Tuhan, kita la banci melihat secara individu. Misalna, Mamre la sikap. La banci sianggap e masalah Mamre, tetapi itu adalah masalah gereja. Jadi kehadiran Permata mbabai Mamre nggeluh erkemalangen man Tuhan. Kehadiran Moria mbabai Mamre nggeluh erkemalangen man Tuhan. Kehadiran Saitun mbabai Mamre nggeluh erkemalangen man Tuhan. Bagem contohna. Jadi, alu bage, perpulungen si nikelengi Tuhan, Moria, ateku ngatakenca i bas wari si sendah, adina ngerana kita kerna temanta, nikapken kegeluhen gereja, tuan rumah ndai enggo ngerana. Bage pe si nuriken penggejapen ndai enggo ngerana bahwa gereja itu bukan gedung ataupun institusinya, tetapi gereja adalah manusianya, kita sendiri. Maka tentuna lit kategorial, adina i bas GBP, tentuna la kategorial ngenca pe, lit ka profesi. Guru kerina lit ka, man binan, uga ka ia sebagai guru, segelahna e pe mbabai jiwa gereja. Polisi, kerina polisi, nggeluh rikutken si isura-suraken Paulus. Rikutken si sura-suraken Paulus ningku erkiteken Titus jadi renungenta, lang situhuna rikutken sura-sura Dibata, bage me situhuna. Uga ka guru enda pe banci ka bagi ka. Kerina guru agama, kerina guru matematika banci. Profesi. Jadi kita la ngasuh ku je pelayanenta, tetapi hanya ke dalam kategorial secara umum. Jadi, uga kita banci menjalin kerjasama, koneksi antar kategorial, lit empat hal ateku banci ku-sharingken man banta i bas wari sendah. Si pemena, harus kita memiliki komunikasi yang terbuka. Ntah sampai terbukalah kita i bas komunikasi. Enggo ndai isingetken pe ndai komunikasi ndai me kin. Jadi, kai masalah sikomunikasiken. Ras, i je harus kita dewasa. Ketika kita jadi masalah e isingetken, ula ka nembeh ateta. Adina komunikasi terbuka ningen, ingetken teman harus kita terbuka ka bage. Jadi ntah sakai kal pe siakap masalah i tengah-tengah gereja, ntah sa bersangkut paut kita, ula kita anggap itu pribadi, tetapi itu adalah persoalan gereja Jambi bage ia. Ntah sa lit kita bas e misalna lah ya, tapi la kita anggap itu persoalan individu, tetapi itu merupakan persoalan kita bersama. E maka si pemena ada keterbukaan komunikasi. Enda ia si pemena. Si peduaken, kita harus membangun kepercayaan man temanta, harus sibangun kepercayaan man temanta. Temanku e lit nge kari masukenna e. Arah ia tentuna tambah nge kari kiniulin, bage bas pikirenta. Adi sikaitken dengan keempat, kelima kategorial ndai, bicara Mamre pe ndai si ikataken kita dalam tanda kutip bermasalah dengan sistem si genduari enda, ternyata tentuna harus kita membangun trust. Nah, harus membangun trust, kepercayaan antar teman. Enda ia. Si peteluken harus ngidah hal si positif i bas temanta. Coba pikirkenndu sada saja, sekalak saja temanndu si la kapndu sikap. Pikirken sada temanndu si la kapndu sikap. Jadi gelahna bermanfaat kari PA-nta bas wari si sendah. Darami sada hal si positif bas temanndu si la sikap e. Pasti ada, mungkin dua pun begitu. Maka belajar kita melihat hal yang positif dari teman kita. Maka enggo banci erkoneksi. Adina kata-kata negative thinking, Titus akan pergi dari Pulau Kereta. Sebab labo lit idahna dalam tanda kutip ya. Fenomena-fenomena yang muncul, fenomena si labo mejile bage. Tetapi erkiteken konsep berpikir Titus, walaupun la ergena jabuna, mungkin sisi yang lain banci lit si positif i bas dirina. Bage me menurut Titus, e maka gengkenna i Pulau Kereta. Nah, e makana berpikir positif terhadap teman kita. Enggo temanta meriah dah kam melala kal positifna sidah. Teman la meriah. Siakap la pas e pe lit bas ia positif. Lit bas ia hal si positif, si banci kita kerja sama ras ia. Enda ia si peteluken. Ras si peempatken e me satu tujuan. Mamre, Moria, KKR, Permata, Saitun, tujuan kita adalah satu. Adina banci kusimpulken tujunta e me ndatken keterkelinen ma bage me ya, ndatken keselamaten bage me. Alu bage sada gurunta, sada tujunta, sada sura-suranta. Alu bage nge maka enggo teridah bahwa gereja enda enggo banci nggeluh ras teridah uga kin seharusna kehidupan gereja i tengah-tengah perpulungen. Tujunta muaranta e me ndatken keterkelinen, ndatken keselamaten. Alu bage, la lit tujuan-tujuan yang individu i je. Tidak ada motivasi-motivasi untuk membanggakan diri, untuk ndatken pujian-pujian yang semu, tidak ada. Yang ada adalah tujuan untuk mendapatkan keselamatan i bas Tuhan. Adina Titus pe, tujunna gelahna perpulungen Pulau Kreta bertobat. Bage kin ia. Tentuna harus memiliki kesabaran dan sebagainya. Jadi, enda me si jadi gambaran i bas renungenta, i bas berngi enda, Moria si nikelengi Tuhan, kulihi sekali nari empat hal si harus lit bas kita adalah yang pertama, komunikasi si terbuka, si peduaken membangun kepercayaan, si peteluken melihat hal yang positif di dalam temanta, aminna pe la sikap, ras si peempatken sada tujunta. Jadi ketika enda banci sidalanken, tentuna dahin gereja e enggo banci erdalan alu mehuli, la perlu individuna i je. Bicara Mamre pe erbahanca maju, ikut nge kita bas. Bicara Saitun pe erbahanca maju, ikut nge kita bas. La lit je kepentingan-kepentingan individu i bas gereja, bage me ikaitken i bas renungenta, i bas berngi si sendah enda. Jadi, enda me si jadi man renung-renungenta, Moria si nikelengi Tuhan, kata enda ipasu-pasu Tuhan, mbelin gunana man banta kerina. Bujur. Gundari seh kita ku bas persembahen, i bas kita kari nehken persembahenta, siendeken kari kitab ende-endenta nomor 445, siendeken kari ayat 1 saja, janah dung kari persembahenta langsung kari itutup pendeta alu pertoton syafaat ras pertoton Tuhan. Marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Pujin si meganjangna man Tuhan si Mada Kuasa, si tetap mengizinken kami guna ngurati kataNdu, mpelimberui pengangkan kami kerna Kam, kerna kataNdu pe. Kataken kami bujur i bas perkuah ateNdu, si enggo makeken Moria Sektor Galatia menjadi nyonya rumah i bas berngi enda dalam rangka PA Moria i bas minggu enda. Tuhan, asa gegeh pengasupen kami kerina anak-anakNdu enggo ilakoken kami PA enda. Tuhan tetap si erngena ate, nandangi ende-enden pujin kami, bage pe kataNdu si dengkehken kami, radu ras persembahen si enggo iendesken kami man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, Moria Sektor Galatia tetap iperlengkapi Kam segelahna tuhu banci pe ngasup ia ncidahken kebersamanna i tengah-tengah perpulungenNdu pe. Pakeken Kam ia ncidahken teladan i tengah-tengah gerejaNdu, secara khusus i tengah jabu masing-masing, seh maka terpuji Tuhan, ermulia Kam erkelang-kelangken anak-anakNdu enda kerina. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, kerina anak-anakNdu Moria si seh kal atendu kelengna pe, perlengkapi Kam ia segelahna banci tetap pelopor-pelopor menjalin kerja sama i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gerejaNdu pe, bagi renungen si enggo idengkehken kami i bas berngi enda pe. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas pertoton syafaat kami enda, ibabaken kami kekelengen kami kemahenNdu, si sangana i bas kelemahen tubuh, si sangana i bas penakiten, kekelengen kami pertua Bapak Alex Kacaribu, kekelengen kami pertua Bapak Nanda Sembiring, kekelengen kami Nande Agus Barus, kekelengen kami Nande Viola Sitepu, kekelengen kami Diaken Emeritus Nande Suraninta Sitepu, kekelengen kami Bapak Oke Ginting, kekelengen kami Bapak Melinka Sembiring, kekelengen kami Bapak Geral Tarigan, kekelengen kami Bapak Sentosa Sinukaban. Tah lit denga kang teman-teman kami si deban sangana dalam proses pemulihen kesehatan pe, iendesken kami kerina man Tuhan, segelahna banci tan Tuhan si njamahsa. Secara khusus pe itotoken kami kekelengen kami Bapak Eka Bangun si i bas piga-piga paksa enda enggo kurang kesehatan daging kulana, lit gangguan bas daging kulana, keteken gangguan saraf. Enda pe endesken kami man bandu sangana terapi, Tuhan si masu-masusa, gelahna makin sempurna kesehatan daging kula kekelengen kami enda. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, iendesken kami pe kerina kegiatan-kegiatan gerejandu, segelahna arah pelaksanaan ibadah-ibadah si ilakoken kami. Aminna pe tah maun kami banci tetap muka, ntah sape melalui online live streaming, kerinana Tuhan si masu-masusa, erkiteken kuasandu, katandu e la terbatas oleh apapun, banci ialoken kami. Bagem, o Tuhan, Kam tetap si mpelimbarui pemahaman kami kerna ibadah nandangi Tuhan. Pusuh kami e idahndu kel kap, e maka erlomba-lomba kami kerina tetap banci ngorati katandu dingen makeken katandu i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, nandangi COVID-19 si seh ngasa genduari langa denga lit vaksinna pe, Tuhan tetap si erdahin pegegehi diri kami, segelahna ngasup kami saling menjaga kesehatan diri, kesehatan teman, keluarga, seh maka tuhu-tuhu banci megegeh kami i bas ngalaken situasi COVID-19 enda. Anak-anak kami si sangana studi, tah lit sangana tatap muka, ntah sape daring, kerinana iendesken kami man Tuhan, pelaksanaan ujian tengah semester pe Tuhan si erdahin, maka banci konsentrasi, anak-anak kami banci ngikuti studina, ras seh paksana banci idungina erdalan alu mehuli pe. Enda me dage pengarapen kami, Tuhan, aloken Kam persembahen pengataken bujur kami, ajarindu gerejandu i bas makeken persembahen enda jadi kebayaken i bas pelayanan rumah Tuhan. Alemi kami, Tuhan, bas dosa kami, gelah metunggung tetap kami gelari anak-anakndu. Dengkehken pertoton kami enda, Tuhan, reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bujur, PA Morianta i bas berngi enda enggo dung alu mehuli, bujur ninta man Tuhan, janah i bas kurang lebihna kami si mbabai PA Moria enda i bas Moria Galatia nari, mindo maap man banta kerina, harapen kami sehat-sehat kita kerina i ja pe kita ringan, ula kam lupa cirem.